Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu ekkán añí English leká loiyóre kissú maincór nam ekkán list di diya. Uttú ekkán voice message ó asé uwá. Zará English fori no zano, voice message yián fúnile onora buzi faribá. 6 minit 54 sekend zana asé. Yián de asé, ei ziyán list de fore English or hodún nam, íinoré foriyóre buzái diyé de. List yiánor maze zedún maincór nam de fora, 32 zon, 33 zon asé, maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain. Iín de asé, yar age onora hóbor maze fúinno, Bútidongor, Attamai Bútidongor uore Naikkandong adde Loncong farar nam. Naikkandong adde Loncongor maze Mog bagi ókkole faijja manúic, pablik maincóre bras goríyore mari félai de, e maincór nam, iínoré cóhid gorí félai de. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tará bekkúnore Allah jonnot nosib gorouk. E manúic iínoré keéngorí maijjé de yián añí onoráre buzáile buzíba. Naikkandongor thaimor maze, thaimor maze, zettór maze Mog bagi ókkole hámla goijjé, thaim loiyóre de faralle bazaiya fere miyaiya. Toi Mog bagi ókkole de asé, thaimor maze uggúa maille nai, eçé farar maze sairgúa mare. Yar age endilla maijjíl, onora fúinno. Endilla farar manúic zettór maze saái saái guli mari mari féler, maincé de asé jan basaibólla buli, beinna fozoror kini kini agottú tokriban andár andár táite, doumikka Temmi Congor de, Temmi Congor maze zaiyóre, farar uzu zaiyóre asé jan basaibólla, héçe dar goi di. Temmi Cong doumikka zaibar cómot asé maze ekkán Morong hoó de ekkán zaga asé. Morong yiánor maze hámica faní táke. Faní hone dumur no, ek gola, ek keñil, ek haçu endilla foijjonto faní táke yián. Etolla yiánor nam Morong hoiyé de. Toi manúic zettór maze Mog bagi loi military loi eçé maramari Naikkandongor farat. Manúic jan basaibólla buli, faijja manúic, pablik manúic de asé neeliyóre Temmi Congor uzu jan basaibólla zargói de, fozorottú tokriban fozoror hon fara mone hoiyé de tuno. Ei Morongor maze foijjonto zaiyóre foóñiccé goi, Temmi Cong mumikka aró farar uzu hoddún baki asé. E bilor maze Morong hoó de yiánor maze foóñiccé, Mog bagi ókkole sairó dhattú berai dóri, en bras gorí mari félai de, ei pablik manúic, gurafuain, maiyafuain, morotfuain, ei nam de hoó de na. 33 zon, 32 zon asé. Iínoré Mog bagi ókkole saáiyoré, saái siti bras gorí mari félai de. Aró kissú maincór nam eçé no uçé, aró asé. Naikkandongor morar aró asé. Iín de hás Naikkandongor de Loncongor manúic. Oinno farar manúic ó beca beci asé eçé. Oinno farar manúic kettú eçé Naikkandong fóñs zaibo ekkán suwal aiyé. Military loilde military hodún manúic hátta Aikkafor IDP kemp ottú foijjonto. Ítarare zaga bo zaga military hábol gorí diyé manúic iínoré. Borak gorí diyé Rohingyar fuain. Endilla kissú manúic ó, military loilde, kissú himai loilde endilla kissú fuain ó de asé Rohingyar fuain, eçé thaimor maze Naikkandongor thaimor maze ainné de asé. Oinno oinno farattú de asé eçé, accíl de endilla manúic ókkol asé. Tokriban bekkúne 1300 foijjonto manúic. Yar age hóbor maze uiththíl, hotá buzón né? Toi iín bekkúnore ó Morongor maze bras gorí mari félai de. Iín eçé leci de hoó de iín Naikkandongor de Loncongor manúic sirif. Oinno fara gín eçé nam no aiyé. Hotá buzón né? Bekkúne total tokriban 1200 1300 foijjonto óibo. Yar agor hóbor maze onorare hoilam de asé. Iín Mog bagiye saái siti mari félai de pablik manúic ókkol. Naikkandongor de Loncongor manúic. Buijjó né mor bái? Allah taala re bekkúnore jonnot nosib gorouk. Zeduggún Rohingyar maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain mari félaiye, cóhid gorí félaiye, Bugdis ókkole, Mog bagi ókkole, zalem ókkole, bekkúnore Allah jonnot nosib gorouk mor báiyain. Amin ya rabbal alamin. Yar baade hotá hoitam saidde ehón mor báiyain ki zano ni? Mog bagi ókkole endilla gorí saái siti, pablik ókkole, Rohingya ókkole saái siti endilla bras gorí mari félai de. Ekkán beci dhoóñr afsusor hotá bazi ókkol. Añára hóbora hóboror zoriya zani fariyó, nize fúni badiyó, zani fariyó badiyó, ítaralla dua goríbar becai. Añára Mog bagiye maijjé de e hotágan kissú maincór zubanottú nofúnir. Manúic ín honín onora añí nam nodórir. Onora hámica fúno, eçé gurúor maze hotá hotá aijja ailé fúni añí. Ítarar mukór maze sirif ARSA, e ARSA, e ataiya, e uite ende, ite ende, ito, bana sirif hotá ín. Ar dhattú Mog bagire bol do. Mog bagire loi loi tui gori ham goro. Mog añárar berador falana tasana. En hoó de manúic íne aijja foijjonto edduggún Rohingyar maiyafuain morotfuain Mog bagi ókkole saái saái guli gori mari félai de. Inor mutallek honodin ekkana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun foribar bojai ekkana afsus uddá goijjé de uddá aijja dehá no za. Mor báiyain, buijjó né? Beci ekkán, beci dhoóñr afsus lage. Lekin ar dháwattu añí edin onorare eçé torjoma gorí dilam de asé, RFA media Borma zubanor hóborottú dua Kula Zamagar torfóttu eteraf goijjé. Keén eteraf goijjé de? Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore zulum gorédde yían. Yuhudi Nasara yó eteraf goijjé. Kissú Moge uddá añí goto hailé ekkán eçé dilam. Ruáingga lidar ókkolore galali gorédde Moge. Tuáñra ekto ibá maze hoçé giyói tuáñra koumore modot no gorí. Eén hoódde. Ín Ruáingga ókkolottu hoó bitór de hotá yá. Moge uddá. Duniyar Yuhudi Nasara yó uddá. Mog bagi ókkole Ruáinggare de asé zulum gorédde yían tará nize eteraf gorér. Háleke nizor koumor bútore hodún ettór ettór zalem, murubbi namor uore, lidar namor uore. Tarár muhóttu aijjó foijjonto "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun" en hoitó de nái. Ekkán afsus goijjé de, dul maiyafuain murutfuain mari félaiye de, mari félaiye de Mog bagi ókkole. Afsus goijjé de uddá nái. Háli ki? Mog bagire modot goró. Mog bagir fúañti miliyóre ham goró. Mog añárar berador. Ar dháwattu de asé ARSA, ataiya, ite en de, ite on de, háleke eçé ataiyar honó baza uddá nái. Hotá buijjó né mor báiyain? E ziníccán hoilé beci hoilé beci afsus lager, wallahil azim. Musolman buli tará dawa goré, háleke añí dekíli tarár bútore musolmaniyot kissú nái. Tokriban iman uddá nái. Iman asé de maincór giyan maze, gaa maze hámaká kolmar kún táibo. Kolmar kún zar bútore asé, ítattú hámaká gaa zuli uçíbo. Musolman ar bái, ar bóin zodi ila mori giyé de mari félai din buli, ítattú keén óile afsus laibo. Lekin háleke manúic ínottu nizor koum ói bade yó aijja foijjonto ekkán afsus goijjé de no óibo ni. Beci hoilé beci ekkán afsus lager wallahil azim. Fura duniyar Yuhudi Nasara yó uddá eteraf gorédde, Mog bagi ókkole Ruáinggare de asé zulum gorér, en hoiyére. Yar agottú hoilam mane goto hailló ekkán ar video clip dilam, Mog uggúaye Borma hotár maze Ruáinggar murubbi ókkolore galali gorédde, beci bura bura dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoiyé, añí hoibálla no sai. Háleke ze manúic Ruáinggar edún manúic Mog bagi ókkole mari féledde, Mog bagi maredde, Mog bagi edún manúcore zulum goredde, e hotágan tarár muhóttu aijjó foijjonto no óibo ni. Buijjó né mor báiyain? Ín hon mozhab hoi no fari, wallahil azim. Nái de, ínore musolman no hoiyum. Kintu ín Yuhudi Nasara uddá tará koumore maille, wallahil azim, tará sinta bábona goré. Ín hon zat, Ruáinggar nam diyóre, ín hon zat. E duggúa Ruáinggar maiyafuain morotfuain, dehót dekíla de no, exhibit, endilla aró oinno oinno farar maze házar házar manúic Mog bagi ókkole mari félaiye de. Aijjó marat asé. Tará Mog bagi loiyóre letto gorí ham ó gorér hoór. Taráttu Mog bagi loiyóre miliyóre letto gorí ham gorér de óile, ze Moge tarár loiyóre mili ham gorér, ítarare hámaká taráttu manai fara foittó. Sual gora foittó. Tuáñra Ruáinggare zulum gorór, en hoi fara foittó. Zok de hoibó, maredde hínore de asé tará afsus de no gorér. Aró ki hoór? Oinno oinno zagar maze hoór de añára Arkanor maze dindilla goijjí, oinno oinno zagar maze yó dómki diyóre hoór. Héçe yó hádde illa añára goijjúm, añára endilla gorí fari. Ín zalemottú zaleme hoibó na hotá, bazi ókkol fúno sai. Lekin háleke tará dhoóñr dhoóñr lokob ókkol dibo ri, kissú Tajor lokob diye, ar kissú dhoktoror lokob diye, ar kissú activity ókkolor lokob diye, lokob beci dhoóñr dhoóñr diye. Háleke ham zin gorér, uggúa buzdil, uggúa zalem uddá no goríbo, wallahil azim. Musolman hotá dure. Zene Yuhudi Nasara uddá ham no goríbo. Nizor koumor ei duggún maiyafuain morotfuain gurafuain mari féledde. Mog bagi ókkole hoddin ekkán afsus goijjé de uddá no óibo ni aijjó foijjonto. Ínore Allaye hoçiyai meçi diba nai, añí hoi no fari, wallahil azim. Fura koume buzí faro, beci hoilé beci afsus lager. Ar dháwattu endilla perecanir maze aijja, wallahil azim, añár hóor uggúa entekal óiye. Añár bái ende zedún añár abas fúnor dua goríba. Allaye añár hóor uggúare jonnot nosib gorouk. Íbar family re de asé Allaye sobor jamil ata formok, báiyain. Añí aijjó foijjonto Allar uore borosa rakí. Mori fán Allar uore borosa rakí, incállah biiznillah. Ruáinggare goijjé de zulumor bodola Ruáinggattu loi fara foribó. Hárile de hók, bukri sokto hámaká diya foribó. Ruáingga ekzon táile uddúa Ruáingga añárar hók, Arkanor zobinor hók loiyóre añára zaiyum de, incállah biiznillah. Allar modot loi, honikar modot loi no, Allar modot loi, incállah biiznillah. Moge házar motto Arkanore kobza gorók goi. Bol asé deri ítarattú, takot asé deri ítara, ettefak ói faijjé de, etolla ítara Arkanore kobza gorí faijjé deri. Arkanore kobza gorón to beci dhoóñr hotá no. Yar bout agettú Ruáingga kobza gorí faittó. Lekin Ruáinggar bodnosib, Ruáinggar murubbi ókkol thík no ónor zoriya Ruáingga to aijja genocide ká foijjé de. Hotá añí party bar no zair. Moge tará ettefak de unity ói faijjé de, takot zurai faijjé de, ítara Arkanore kobza gorí faijjé de. Kobza gorón ettór beci dhoóñr hotá no. Kobza goríyore Mogor dec banaiyóre hókumot gorí faron óiye de ham. Yián óilde bahaduri. Muúmikká tuáñra ziín Mog brother hoór, Mogor bái dhakor, baf dhakor, maa dhakor. Mog híine Arkanor zominoré kobza goríyore hókumot gorí fare né soóna? Gorí fare né soóna tuñí? Zedin gorí fare, edin hoiba tuáñra Mog, tuáñrar bái zita en hoiba, tuáñrar Mog bái zita en hoiyó. Etún fán Mog zita en no hoiyó. Ruáingga sára, challenge di hoidde, challenge di hoidde, Ruáingga sára Moge 1000 motto zodi Arkanoré kobza goríyo, Ruáingga sára honó dino Mogor dec, Arkanoré Mogor dec banai no faribó. Allar modot loi hoidde, Allar modot loi, honíkkar modot loi no, Allar modot loi hoidde, buijjó né? La ilaha illallahর modot loi hoidde. Buijjó né? Tuáñrar Moge, tuáñrar bái Moge, honó dino Ruáingga sára Arkanor zominor maze hókumot gorí no faribó. Arkanor zominoré kobza gorí hókumot gora óilde asól ham. Yián óilde kamiyabi. Yián honó dino Ruáingga sára ei Mog zalem, tuáñrar bái Mog zalem, iíne honó dino Arkanoré Mogor dec hoiyóre hókumot gorí no faribó Ruáingga sára. Yián guarantee diya, challenge diyóre hoidde, buijjó? Allar modot loi. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.